Ji bernama Turkê pirsa dema we her xweş be bînerên hêja. Wekî her car me pirsê xwe amade kiriye. Pirsê me jî çandî û dîrokî û her wekî din. Eger hûn amade bin ka werin bi hev re bernama xwe bişopînin. Belê bînerên hêja, niha jî em rastî çend welatiyê me li vê dera rûniştî bûn. Me got em kêmekî sohbeta xwe bi wan jîr bikin. Merheba ji we re. Çawa ne? Merheba ji te re. Çawa ne? Baş e? Çawa ye? Baş e? Sax spas. Belê me got em hinekî sohbeta xwe bo jî berdewam bikin. Me we dît li vê dera hûn rûniştinek pir xweş rûniştîne. Ji xwe cew jî xweş bûye, te dî li ber sermê hatiye. Sax spas dikim. Ez ê niha pirsekê ji we bikim. Ji xwe bernama me ya Tirkî pirsayê di tûrik de me hinek pirs xistine. Me got em hinekî sohbeta xwe bo jî bikin, pirsê xwe ji we jî bikin. Sax be spas. Niha ez ê pirsekê ji we bikim. Her yek hûn karin bersivek xwe vegerînin ê gozanin. Dibe? Niha pirsa me dibêje çiyayê bi navê Helekurd. We pê bihîstiye? Li kîjan perçê li ku dikeve? Bakurê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê. Helekurd? Eh. Helekurd. Yani ji Helegurd. Helegurd. Eh. Ji Helegurd xuya wê Rojhilat be yani. Ha tu dibê Rojhilat. Eh, ji zaravê. Ez dibim ji Rojhilat. Tu jî dibê Ji Rojhilat. Rojhilat. Eh. Û te? Ereb hevalê me. يعني يقول ايش عم يحكون هن انه جبل في جبل اسمه هلا كرد هلا كرد وين يقع يعني وين هو موجود؟ باكور باشور روج افا روج هلات سمعان فيها؟ والله سمعان بيها إيه. بس ما اعرف ما عاد اعرف هن قالوا روجهلات يعني من ناحيه الايران وهيك يعني ممكن ايه يعني انت كمان ايه ونبرسفا خو ناگوهرن و هەڤالێ وەنی عەرەب ژی گوت و ناگوهرن. Ji zaravê Kurdî xuya Helegurd yani me Helegurd. vê Rojava û Bakur û Başûr Dikar dikar bes şevê bigire bêj. Te got Helegurd. Eh. Helegurd me li vir nebihîstiye. Ne li Kurdistana Rojava. Erê. Û na a Başûr û na a Bakur mana xwe Rojhilat yani ji zaravê Kurdî xuya ye. Helegurd. Helegurd. Qeymeyê bihîstî ba li vira yani wê li Rojhilat be. Yani tu dibêje Rojhilat. Tamam. Û te? Ez dibim ji Rojhilat. Yani tu naguherin ne? Baş e em bêjin Wallahi ma yek ji biguherta şaş bû. Em spasiya we dikin malî ava destê we sax bê ser sohbeta we. Spas dikim malî ava. مرحبا جور. اهلا سرچاوا. چاوانه باش. سرچاوا سرچاوا بخير. بله صعب بس خير خدي الوجبه مديت ونحردوا البيت رابون ما قوم هناكي صحبتها خبر بردوام بكن ونباشر ان شاء الله. باش ان شاء الله الحمد لله. والبيت را دكن. ها يعني والبيت را دمينين وكار دكن. لا باشه باش. بله خو امجي ما برسا برسا برسن. ما جو ام هناكي برسي خوش وجي بكن كابي ونزانبه ونزانبه ان شاء الله ونزانبه ان شاء الله. نه بله نهازي برسا خوش بكم برسا ما دبيجا باجاري اكري تبي بهستي باجاري اكري لكيجان پرچه كردستانيه باكور باشور روجاوا روجلات والله از بيجن باكور باجاري اكري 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 بتيبا اكي نه اجي ادبيجم ايه ادبيجم الباكور آلیه ترکیه نه؟ و ته؟ تبرسوا خو ناگوهری؟ نه. ها. Hevalê me bê çi dibêje? Wala nizanim. Ê me bêjin bakur. Bakurê ne? Ez jî bi xalê xwe re me bak. Tu bi xalê xwe re ye. Hûn bersiva xwe naguherin. Na ez naguherim. Dibe em dibe dibe em bêjin. Wallahî. Nabe. Bê te berê bi cewab. He. Nabe. Hûn naguherin. Na em ez naguherim. Ez karim niha bêjim rastî yan na. He. Wala şaş bû bersiva we. Ne? Erê wallahî em spasiya we dikin destê we sax be malî ava. Merheba ji te. Ehla wesehla. Tu çawa yî? Ehla sax sax be. Belê quwet be ji te re tu ser karê xwe yî. Elhamdulillah sax be. Belê. Niha Em ji qenata Rojava ne, bernama me Tûrkê pirsa ye. Ev tûrik min re hinek pirs xistine. Pirsê me jî cuda cuda ne, çandî ne, dîrokî û hunerî û her wekî din e. Êgo bersivayê rast dide em xelatekê didin. Ehla wesehla. Lê hazir be? Ez hazir im. Belê. Niha me pirsekê ji te re bêjin. PYD di kîjan salê de hatiye damezrandin? 2003, 2014, 2005, 2013. Di sala 2013 de çi hatiye avakirin. Tu ji bersiva xwe tu bersiva xwe naguherî? Na naguherim û PYD manaya na Partiya Kurdî Demokratî. Belê yanî tu dibêje 2013 de bû. Ez wilo tewqe dikim 2013 dikim. Wellahî şaş bû. Em spasiya te dikin. Malî ava sax be. Merhaba ji te. Hele, hele sen baş in elhamdulillah Xwedê ji te razî baş in. Rewşa te çi ye? Baş in elhamdulillah rewşa me welatê me hemî xweş e. Baş e, her xweş be inşallah. Û xêrhatina vê ragihandina we dikin ehla û sehlen ser çavan vê ragihandina we gelkî mebsût in, gelkî kêfxweş in. Em vê ragihandina we gelkî qebûl dikin. Ku hûn wilo li nava miletê xwe digerin haya we ji miletê we heye û haya we ji xelkê we heye, haya we ji erd û welatê we heye. Spas yadê spas em gelekî spasiya te dikin ser gotinê te nî xweş. Belê yadê tu hatiyî vê dera bazarê, tu hatiyî Îro sûka Lehdê ye. Îro sûka Lehdê ye alem tên vê dekê ji xwe tiştê erzan dibin, tiştê me heme erzan in, fêkê me erzan in, tiştê me erzan in. Li gor dolara tiştê me erzan in. Baş e yadê. Niha ez ê pirsekê ji te bikim, bernama me ya Tirkiyê pirsayê. Tamam. Ez ê pirsekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim te. Tê hazir bi? Belê. Niha em ê pirsa xwe ji te bêjin. Hunermend Hoza Mizgîn ji kîjan bajarî ye? Norme. Yanî fenan wek fenan e, wek hunermendekî ye. Dibe hunermend Hoza Mizgîn ji kîjan bajarî ye? Batman, Kerkûk, Kirmeşah, Efrîn. Ji kî derê ji van bajaran ye? Qey ji Efrînê ye. Tu dibê ji Efrînê ye. Ya ji Batmanê ya ji Efrînê ye. Ya ji Batmanê ya ji Efrînê. Tu kîjan dibêjî yadê? Ê bi Xwedê. Yekê ji wa bibe. Ya ku rast bibe. Tu dibêje ya Efrîn ya Batman. Belkî Efrîn. Tu dibêje Efrîn. Müsaade. Müsaade tune ya dest çawa alîkariya te bikim? Va me alîkariya te kir min çar nav da te. Yani belkî ji Efrînê. Yani tu jê tu naguherî ne? Ji Batmanê. Tu vegeriya Batman. Yani tu dibêje ji Batman. Bersiva te nî dawî bû ne? Wala her bijî ji te re. Te bi gota Efrîn te nê şaş kiriba. Belê ya dê rast bû. Ji xwe Hozan Mizgîn hunermendek bû yanî bi nav û deng bû her kes wê nas dikir. Di 1962 li Bakurê Kurdistanê li aliyê Batmanê yanî te dî Batman li Bakurê Kurdistanê aliyê Tirkiyê. Belê belê ya dê em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te em spasiya te dikin malê Em jî spasiya we dikin spasiya welatê xwe dikin û heya em sax bin em ser ax û wela em ser axa welatê xwe ne û bi hevalê xwe rin û ser axa xwe ne em tu car û tu car terka welatê xwe nakin terka axa Rojava nakin û bijî ji we re bijî ji we re. Her bijî ji te re. Merhaba ji te. Ehla ser çava li sal. Baş im sabi. Belê quwet bi ji te re dest Sabi, sabi. Ser karê xwe bû sabi. Em hinekî sohbeta xwe bi te bikin. Ehla sal li wala ser çava. Wey sabi ser û çavê te nav gula bin. Sabi. Belê niha zê pirsekê ji te bikim pirsê me hene. Ez ê niha pirsekê ji te bikim pirsê me jî çandî û dîrokî û hunerî û her wekî din e. Ez ê niha pirsekê em pirsa xwe bikin ji te. Eger te rast da em ê xelatekê bidin te. Û te rast neda. Tê çi bidin me? Ehla wsahla çi lazim? Wala ez berê firoşim. Çi lazim ehla wsahla. Sabit sabit. Em spasiya te dikin heneka dikin. Belê bajarê Akrê. Bajarê Akrê. Akrê. Li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Walla. Tu dibê li kû de yê? Xwedê çi ji te. Yani Rojava ye em zanin. Rojava cem e yani. Ev cem e Rojava. Walla. Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat. Rojava. Yani tu dibêje Rojava. Ev em Rojava ye. Walla şaş bû. Em spasiya te dikin ser sohbeta te. Ser çavê min Ereb ser xwe kamera. Merhaba ji te. Merhaba serçava. Tu çawa yî? Spas sax im. Navê te bi xêr? Kawa. Wey serçavê min birêz. Belê ji xwe me dî tu ser karê xwe yê tu garisa difiroşe ne? Belê rast e. Her bijî ji te re quwet bê ji te re. Em spasiya te jî dikin. Miletê me tiştê wilo xweş dixwin jî. Erê rast e. Belê em spasiya te dikin. Niha bernama me Tûrikê pirsayê. Ev tûrikê me bi min re ye. Me hinek pirsên cuda cuda xistine. Em ji xelkê vê dera destpêkê em yanî li vê dera digeriyan me got em derbasî nava bazarê bibin em xelkê bazarê jî sohbeta xwe bikin. Belê hele wsehla ser çavan min hatin. Sabê spasiya te dikim. Niha ez ê pirsekê bibêjim ji te re. Eger te bersivayê rast da ez ê xelatêkê bidim te. Û eger te şaş da tê çi bidime? Ez jî garis bidime. Em spasiya te dikin sabê. Tu hunerê çilo yê? Tu strana? Ez û gelkî baş. Baş e? Wa yani tu lê guhdarî dikin li ber li ber cihê xwe kî tu lê guhdarî. Erê na na ez zanim tembûrê jî xim û ez distrêm jî. Wa her bijî belê. Belkî tu ji me re nekî bistrên. Ka em ê binerin. Eger te şaş da tê ji me re bistrê. Dibe? İnşallah. Mewalekî biçûçik ji me re Te xêr e. Belê. Dibêje strana Ay Gewrê ya kîjan hunermendî ye? Seîd Yûsif, Tehsîn Taha, Mihemed Şêxo, Ednan Dilbirî. Ay Gewrê a Mihemed Şêxoy. Tu dibêje a Mihemed Şêxoy? Belê. Tu jê bawer î? E. Wekî din tu tişek ser hunermend Mihemed Şêxo çi nas dikî? Tu zanî gora wî li kûyî dest pê kê? Berê li vê dekê li cem me li Qamişloyê Rojavayî. Belê. Li mezêlê Kevnê. Belê wela her dijî ji te re. Ma Xwedê lê be. Sankî marûf e xuyayî ye. Erê bi nav û deng stranî gelek hene, albomî gelek hene, ji xwe hunermendekî Kurd e. Bavê Felek e marûf e gelkî. Nava nava bajar hemû. Erê milet jê hijê dike û stranî kevnaran û alem jî giş stranî dibêjin yanî gelkî xweş e. Dengbêjekî pir xweş e, dengî jî pir xweş e rastî her kes lê guhdarî dike. Tê çi tê çi ji me re bistirê wekî? Ka ji dema strana vir de. Stranekê bistirê ser wê yanî hema biçûçik be. Muşkile bi stranî qasî hez nakim be. Ha, karibi wer vê dera ve ji kerema xwe. Tamam. Ez ne stranayê bijim, stran kedî bêjim ne muşkile. Yek dijî bêj çê dibe. Serê sibê berf hatiye ser malên me Ezraîl hat ketiye nava gundê me Hawar hawar werin min jî bikujin Van tang û topa gundê me bavêjin. Sare sare dayê sare erd û ezman mij dûman e Cenazey min li ser milan e Hawar derdek bê derman e. Belê belê her bijî ji te re wellahî dengê te her li dinyê bê dengê te pir xweş bû bi rastî û me sohbetek pir xweş jî bi te kir em spasiya te dikin gelekî ev jî diyariya me ye ji bo te. Spas sax be Rabbî spas sêwa sax be hello sel sel. Merhaba ji te re. Merhaba ji te re jî ser çavê. Çawa ye? Baş e sax bi çawa. Wat be ji te re ser karê xwe ye. Bavê te bi Xwedê ji te razî dîmanê bi te. Sax be spas dikim. Belê niha zê pirsekê ji te bikim. Eger te rast da ez ê xelatekê bidim te. Tu hazir î? Ça hema bêj. Tamam. Xwe biceribînim. Tamam. Bajarê Akrê li kîjan perçê Kurdistanê ye? Bakur, Başûr, Rojava, Rojhilat? Te got Bakur. Ha Tirkî. Wa. Te naguherê ne? Na ço guherim. Tu ber rast e. Em bêjin wala şaş bû. Maqul İranê? Ez nabêjim ji te re. Ne wir bil İranê. Em spasiya te dikin. Spas xweş be. Malî ava. Ser çavê mela Xwedê were. Merhaba ji were. Hûn çawa ne? Ez karim cem wan rûnêm. Hûn çi dilîzin? Eylo quwet bê ji bo we. Em dama şolê bav û kala. Quwet bê, quwet bê ji bo we. Quwet bê ji bo we. Saxtir. Belê em ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsayê. Ev Turik tê bîra we ne we bû berê bi kar tanînê we. Turkê xir. Ha Turkê pirsa. Suala yani tê bike. Pirsa bike. Eywa belê. Lazim ji me tişkî têne em ê serê kaniyê ne gerek. Erê erê. Ev pirs tê de ne û xela jî tê de hene. Eger we rast da yani we cewab seh da ez ê diyariyekê bidim we. Tamam. Û eger we neda Em ê em ê diyarekî bidin. Xeyarat hene. Çar çar yani ez ê çar xeyarata bidim. Kerem. Tamam. Kerem darê. Yar fokus. Muga dilxwaz behlewî te navê Bîsî. Kî? Dilxwaz Behlewî. Erê. Ew tê. Ez apî me û pêşewa jî apê pêşewa me jî. Belê ser çavê min. Ez ê niha pirsa xwe ji te bêjim. Dûr em ê vê vê mijarê bînin. Çiyayê bi navê Helegurd. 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 Li kur dikeve? Bakurê Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê. Belkî Başûr. Tu dibêje li Başûr. Tu jê bawer e? Walla bêqey. Gorî texmîna te Başûr û te tu jî dibêje. Walla ez jî Başûr Başûr. Wekî de tu tiştek ser nas dike? Ser? Ser çiya yani. Bes te bihîstiye no? Ez bêqey Bakur wilo Me nebihîstiye. Te nebihîstiye. Bêqey ha. İhtimala mezin li Başûr be. Wala He? Em diyariya xwe xesirîn. Her bijî ji te re rast bû. Belê belê ev jî xelata me ji bo we. Em spasiya we dikin ser sohbeta we malî ava sabe. Ser çavê min. Merhaba ji te re. Wey hele ji te re. Tu çawa yî? Wey tu sax bi. Rewşa te? Ez spasiya we dikim. Spas xweş. Belê me dît ji wê dera dihat karê te li vir hebû tu çûbû. Xwedê mesela hinkî erzanbûnê dikeve meselê de alem tên vê dike sûka lehdê pênşemê duşemê ya mesele pê ev e. Belê belê. Destpêkê quwet bî jî ji bo we. A tu elhamdulillah tu sax Belê. Niha em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me sabe, bernama me Tirkiye pirsaye. Ev Turik min re ye me hinek pirs xistine. Pirsê me jî cuda cuda ne, çandî, dîrokî, hunerî ye. Li ser mijarê heftane gi çê dibin ev ê yanî. Me te dît me got em pirsa xwe ji te jî bikin. Ser çava hal û ser Ser çavê te nav gula bin. Niha ez ê pirsa xwe derxim. Ji xwe eger te rast da jî ez ê diyariyekê bidim te. Sax be. Dibe. Ez ê ji te re bixwînim. Dibêje na bajarê Akrê. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Li perçeyê laliyê ye. Bakur? Bakur. Akrê ha ne Agirî. Erê erê. Akrê. Yanî tu dibêje Ez dibêjim wê. Bakur e. Ez dibêjim Bakur. Tu bersiva xwe naguherî. Xwedê ez dibêjim ew. Wele şaş bû. Ne? Em spasiya te dikin malî ava ser sohbeta te. Yara ser çavan ser yara. Spas. Merheba ji te re. Ser çavê min ser serê. Ser û çavê te nav gula bin. Tu çawa yî baş e? Saxiya te. Sax be spas dikim. Belê ji xwe pirsa dipirsin me te dît me got pirsa xwe ji te jî bikin dibe? Çawa nabe? Belê sax be. Niha me pirsa xwe bêjin. Ka bêj. Bajarê Agirê. Agirê. Akrê. Li kîjan perçeyê Kurdistanê ye? Başûr e. Başûr e. Başûrê Kurdistanê ye. Yanî tu dibêje li başûr e. Başûr e. Tu bersiva xwe naguherî. Na naguherî. Ew ne Agirî ye ha, Akrê. Erê Agirê li başûrê Kurdistanê. Agirî jî li Bakurê Kurdistanê ye. Wala her bijî ji te re. Malî ava ev jî diyariya me ye ji bo te. Sax be. Em spasiya te dikin. Spasî sax bê. Ez gelekî spasiya we dikim. Ev mecal da me. Em jî karin nerînê xwe bidin xuyakirin kerem bikin. Spas xweş. Em destê te sax dikin. Sax bê malî ava. Sax bê. Ser çav. Malî ava. Merheba ji te re. Merheba ji te re jî. Tu çawa yî? Sax bê. Saxtir be. Belê ji xwe me te dît ji wê dera dihat karê te hebû ya tin dimeşê ya çawa? Xwedê pişkî karê me yê. Ne baş e quwet bî ji bo te. Belê ji xwe sax be spas. Em jî ji qenata Rojava ne. Bernama me Turkê pirsa. Sare bi te û qenata Rojava jî. Sax be spas dikim. Niha ez ê pirsekê ji te bikim. Eger de bersivayê rast da ez ê xelatekê bidim te. İnşallah. Tê hazir bê? İnşallah. Belê. Pirsa me dibêje PYD di kîjan salê de hatiye damezrandin, avakirin yanî? Ez ê sê çend dîroka ji te re bêjim. 2013, 2050, 2011, 2013. Dê dibêjim 2030 Wa. Wilo gor gor texmîna min yanî. Tu jê bawer ê? Ê bi Xwedê li gor melûmatê me dibêjim gerek wilo bê. Yanî tu dibêje 2013 PYD hatiye avekirin ne? Na ne 13 te got ewel. 2030. A siya a ne 13 na. Te şaş kir. Na. 2000. Biborîne. Belê belê rast e bersiva te rast bû em spasiya te dikin. Ji xwe di bîstê Eylûna 2003 hatiye avakirin. Em spasiya te dikin ev jî diyariya me ji bo te. Ser çava. Spasiya te dikin malê ava ser çava. Belê temaşevanê hêja di nava bazar de bernama me bi dawî dibe. Bêviya ku bernama me bi dilê we be, hetanî xelekeke din û pirsên din bimîn di xweşiyê de bi xatirê we.